Nan dam cio hna maw? Lungmali post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 zing ni thum zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha ka si. Kanpetlet peng ah AA nih umhmun khuar lo dingin Kanpetlet peng mizapi nih an thanh. Chinram Kanpetlet peng chungah Rakhine ralkap AA nih kahdohnak tuah lo dingin le umhmun khuar lo dingin Kanpetlet peng mizapi nih September nikhat ah cathanh an chuah. 2021 February nikhat thawk in sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak hnu ah Chinram Kanpetlet peng um mizapi hnatlakpinak le thazaang peknak in CDF Kanpetlet Kut cu rak dirh a si i an hmuhmi hriamnam i tlaih in hramhram uknak hrawh ding cu kalpi a si. Cu bantuk in hramhram uknak paoh a hram bongh ding in rianṭuan cuahmah lio ah Kanpetlet peng CDF cheukhat nih mizapi lungtlinnak tel loin Rakhine ralkap AA an sawm tiah Kanpetlet peng mizapi nih an langhter. Atu bantuk in Rakhine ralkap AA an sawm hnu ah Kanpetlet peng chung um CDF hriamtlai mah le mah kar ah buainak a chuak i hriamtlai phu hna nih mizapi an ṭhihphaih hna pinah tlaihkhihnak zong an tuah caah a herh lomi buaibainak a chuak. Cucaah a hnu i buaibainak phunkip a chuah lo nakhnga Kanpetlet peng chungah Rakhine ralkap AA cawlcang lo ding in le sakhan chia in umhmun khuar lo ding in Kanpetlet peng mizapi nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Sami khuapi ah bomb lamsualnak in tualchung minu pakhat a nunnak a liam. Chinram Palawa peng Sami khuapi ah tualchung minu pakhat nih vawlei phummi bomb aa lamsual caah a nunnak a liam tiah tualchung mi hna sinin theih a si. A luancia August 29 zinglei suimilam 10 tluk ah meihang kawl ding in a kal liomi tualchung minu pakhat cu Sami khuapi khatlei ral um sac ralhrang sakhan hlun pawng tiva kam ah vawlei phummi bomb aa lamsual tiah tualchung mi pakhat nih Kimo Media ah a chim. Sami khuapi pawng um tiva khatlei ral ah amah te lawng meihang a kawl. Bomb puahkeh thawng kan theih i kan va zoh. A kehlei ke cu a phei in a rak bul. A vorhlei ke zongah hliamhma a rak um. Hawi a ngei lo, amah te lawng a si, tiah a chim. Bomb a puahnak hmun hi Sami khuapi in minute 15 chung tluk lamkal a si i a hliamhma he inn an phakpi ko nain a thi tam tuk a chuah ruangah zing suimilam 11 ah a nunnak a liam i a ruak cu August ni 31 ah an vui tiah theih a si. Bomb lamhsualnak in nunnak liammi nu cu Sami khuapi number 2 sang ah khuasami Pi Tei nu kum 43 a si i fale ngeimi a si. A pasal cu a liamcia 2023 chungah Rakhine ralkap AA le sac ralhrang kar kahdohnak ruangah meithal kuan nih a khen i a nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Chin Human Rights Organization CHRO nih an khawmhsuatmi cazin ning ah sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak hnu ah Chinram chungah leiphummi bomb i lamhsualnak in tualchung mi 36 an nunnak a liam i minung 66 nih hliam an tuar. KIA le ṭangṭi phu nih sac tilawng panga an kah pahnih an hrawh khawh. Sagaing ramṭhen Ṭhichain khuapi ah a rak kaimi sac ralhrang tilawng panga cu Kachin ralkap KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna i tilawng pahnih an hrawh khawh kong KIA thawnglaknak hrampi nih a chim. September nikhat zanlei suimilam 5 tluk ah Ṭhichain khuapi ah a rak kaimi sac ralhrang tilawng panga cu Ṭhichain khuapi le Myaṭang khuakar ah KIA le PDF ṭangṭi phu hna nih an kahdoh hna i tilawng pahnih an hrawh khawh. A tangmi tilawng pathum cu tiva lai ah an dir i pehzulh in an kahdoh hna tiah theih a si. Thlanglei in a rak kaimi sac raltuknak tilawng nganmi panga cu Ṭhichain khuapi pawng tilawng dinhnak hmun ah an rak phan. Cu chungah tilawng pahnih cu Ṭhichain le Myaṭang kar ah KIA le ṭangṭi phu hna nih an kah i an hrawh khawh. A tangmi tilawng pathum cu tilai ah an dir i pehzulh in an kah cuahmah lio hna tiah KIA thawnglaknak hrampi nih cun a chim. Sac ralhrang raltuknak tilawng pawl hi an rak kai lio ah tiva kam thawngthuan um khuate hna cu hriamngan in an kah hna caah PDF hna nih an rak kai chung vialte cu an kahdoh ve hna tiah theih a si. Gangaw peng Myokhayang khua in a rak chuakmi sac an kah hna caah pasarih an thi. Magway ramṭhen Gangaw peng Myokhayang khua in a rak chuakmi sac ralhrang rallam an kah hna caah pasarih an thi tiah Gangaw pengkomh Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih September nikhat ah a chim. A luancia 2024 August ni 16 ah Myokhayang khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang le Pyusawṭhi 150 tluk cu Shwebo khua le Yita khualei ah rallam an sial i dothlennak hriamtlai phu hna nih suimilam 4 chung tluk an kah hna caah ralhrang lei pasarih an thi. Minung pariat nih hliam an tuar. Cu pinah Thilin peng Yemiani khua Aupu sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl nih 2024 August 28 ah Yipo khua um tualchungmi khuasaknak inn an khanghpiak hna tiah theih a si. 2024 August ni 30 ah rallam sialmi sac ralhrang le Pyusawṭhi pawl cu Yemiani khuapawng ah kahdo an tong i Yemiani sac ralhrang sakhan ah an kir ṭhan tiah kahdohnak phunglaknak hrampi nih a chim. Shwecin peng Kongmin ta sakhan an kah i an lak. Sac officer telchih in panga an thi. Bagu ramṭhen Shwecin peng Kongmin Taya khua um sac ralhrang sakhan cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an kah i an lak khawh pinah officer tel in sac ralhrang lei panga an thi i hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh tiah Thlanglei hmunram dothlennak hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit ah a chim. 2024 August ni 31 zinglei suimilam 11 tluk ah Shwecin peng Komian Taya khuachung um sac ralhrang sakhan cu thlanglei hmunram dothlennak hriamtlai phu number 2 KNLA Battalion 9, PDF Battalion 3702 le PDF Spring Warrior ṭawngṭi hna nih luhhnawh in an kah i minute 6 a rauh hnu ah an lak khawh tiah theih a si. Officer tel in panga an thi. Hliamhma pumi zong an tam ngai. A hmasa ah drone in kan kah hna. Cu hnu ah kan luhhnawh hna i sac ralhrang zeimawzat nih an sakhan chuahtak in an zaam. Minute 6 te lawng sakhan la kahdohnak ah kan rau tiah thlanglei hmunram dothlennak hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang officer pakhat tal in panga an thi i hliampumi zong an tam. Sac ralhrang nih an sakhan chuahtak in an zaam caah hriamngan hriamhme le hriamnam dangdang le facang tunzali leng zong an lak chih khawh tiah theih a si. Gaza ah Hamas nih ralphaw i an tlaihmi hna Israel rammi paruk an ruak in an hmuh hna. Gaza ah Hamas nih ralphaw i an tlaihkhihmi hna Israel rammi paruk cu an ruak in an hmuh hna kong Israel ralkap nih an chim. 2024 August ni 31 ah Gaza ram Rafah hmunram chung um vawlei tang cawhmi lam pakhat chungah an ruak in an hmuh hna. Nunnak liammi hna cu Carmel Gat, Eden Yerushalmi, Hezbollah Bakpolin, Alexander Lobanov, Almog Salusi le Master Sergeant Ori Danino an si tiah Israel nih a langhter. Thah a tongmi hna lakah America rammi Mr. Gobak Polin zong aa tel tiah President Joe Biden nih a chim. Hi kong he pehtlai in Israel ralkap in chimnak nawlngeitu Daniel Hagari nih Israel ralkap an phak hlan ah Hamas nih an tlaihkhihmi hna cu an rak thah cang hna tiah a chim. Ralphaw ah an tlaihmi hna Israel minung paruk hi thla 11 chung an hren hna i eidin tirawl zong an pe hna lo tiah thah a tongmi hna chungkhar hna nih an chim. Kahdaihnak tuah ding in lungtlinnak an ngeihmi kong he pehtlai in minsen thut ding an i rauh ruangah ralphaw i an tlaihmi hna cu atu bantuk in an nunnak a liam hi a si tiah thah a tongmi chungkhar hna nih cun Israel sual an phawt. Hi kong he pehtlai in Jerusalem tal in ramkip ah duhlonak langhter ding le mizapi i tel cio ding in thah a tongmi chungkhar hna nih cun nawlnak an tuah. Thah a tongmi Israel minung paruk hna ruak cu Israel ram ah kuat an si cang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Minhla Sipin khua ah tualchung minu pakhat sac nih a bu in an tlaihhrem caah a dirhmun a derthawm. Bagu ramṭhen Minhla peng Sipin khua ah tualchung minu pakhat cu sac ralhrang number 1 battalion nih a bu in an tlaihhrem caah a dirhmun a derthawm tiah tualchung mi hna nih an chim. 2024 August ni 31 chun suimilam 12 tluk ah Sipin kung khua Cotang Phuki sianginn ah hringtu pa he aa lawhfahmi kum 30 tluk nu pakhat cu sac ralhrang number pakhat battalion nih a bu in an tlaihhrem tiah theih a si. Sac ralhrang nih a bu in an tlaihhrem hnu ah a phunphun in an hremmi nu a hliamhma cu sii-ai in an zohkhenh lio a si tiah an langhter. Sac ralhrang number pakhat battalion nih 2024 August 24 aa thawk in Sipin khua le a kiangkap hna cu motor in an luhhnawh i tualchung mi tlaihkhihnak an tuah tiah theih a si. Singu ah sac hriamngan kahnak in tualchung mi ngakchia pahnih an nunnak a liam. 2024 August ni 31 ah Mandalay ramṭhen Singu peng Tihla khua ah sac ralhrang nih hriamngan an kah i ngakchia pahnih an nunnak a liam tiah tualchung mi nih an chim. Singu khuapi Ayawadi tiva pawng Cangmiang khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang nih hriamngan an kah caah tualchung mi ngakchia pahnih an nunnak a liam i hliamtuar zong an um tiah Singu tualchung mi pakhat nih a chim chap. Shwebo peng Camiang khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang nih mipi ralkap PDF hna hmuitinh in hriamngan voi sarih le voi riat an kahmi cu tualchung mi hna khuasaknak inn ah tla in puahkehnak a chuak i ngakchia pahnih nunnak a liam. A kiangkap um midang zong nih hliam an tuar tiah theih a si. Nunnak liammi hna cu kum 14 nu ngakchia pakhat le kum nga pa ngakchia pakhat hna an si tiah an chim chap. 2024 August 26 zong ah Camiang khuapi um sac ralhrang nih hriamngan an kah caah Singu peng Pinleci khua ah naupawi pakhat le nu pakhat an nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.